Hat no lamsogo je chini Tipri Khorang office habanok phaisingtwi by election cholimani charta jagao je 46 Sotma o thangwi chini Bisukoti phirokmani sarik ni jorao Khowai main town chomoni gandaro bini gari tokjagwi bono bo sago rogo dukhu mankha, oboni le tamo tamo kok sanai sir? Election no twiwi lekhamani yagulo kiphil phaiphuru borokno aro Khowai chomoni o bongni gari no chokhrupjak kha. Abo belai chaya. Election no paimani tongo, paiya wngwi mano. Kwplai wngkha. Kwplai wngkha khe kaham kok se bwle, je kwplai wngnai rok se kwchang kwchang khlaiwi borokni tongmung no tong kwchang tongmung no phunukna nango. Actually, je kono kaisa to abo hat jit wngna hai reba. Hwnkhe tamo wngwi abo hai khlai bini gari no khlaijak kha. Abo belai selengman singcha samung hinwi ang uansugo. Chini ha-o chwng nugo election ni yagulo painai rok abo hai samung tango. Abo saimanya painai rok ni bumung nawi de tang. Abo twi khlaiwi je tangnai rok no bang bongni samung no selengo, chajakya wngo. Tamo hwnwi ba, yagulo omo twi khlaiwi sikri sokro gari tokhrupmani obo no belai chaya. Obo belai chaya kok. Obo hai ta wngthung, je political party ni candidate phan paino mano, obo democracy, luku sabha, gonotontro, oro kwplai wngnai khoroksa, tei khoroksa. Hinkhe sir tei kaisa kok je, bono le tabok bini sak dukhu rok de manmani hai rok tong bini. Sak dukhu mano hwnwi ang khobor manya, gari le bini, je nukmani ang bo baithang to jorao kwrwi. Hwnkhe Facebook rogo nukha bini gari ni glass rok bwskang bai ukulokni. Obo actually glass rok swbaijak. Bo party rok tokhrumani rok mangpili hai wansok. Tabuk tabuk sanai, borok to bana twi de phailai, bana twi phaikha hwnkhe to party no chwng tai mano majra berwi mano. Haiya phano tabuk chini MLA Brisketu no sawi mannai je port o tongmani bini gari ni bisingo tongmani. Aro party rok sabo wngkha abo kisa nwng norok bo boni thani interview nakha khai. Tabuk chwng salai tongmani. Abo srai srai wngnai. Acha sir, hinkhe amni ni bo tokjago gari bwkhakjago lama attack wngo hwnmani le bo ma hai bwswk jora tei kubui sa? Ani gari le tole tokjak ya, ang tamni ba ang Khowai twi phaiya. Ang phaimani hwnkhe Kamalpur ni kiphilwi Ambassa twi khlaiwi Teliamura. Hwnkhe ta himono yango Teliamura ni hwnkhe Agartala ta. Hwnkhe ani gari le tole tokjak ya. Tamo hwnai ereng se. Chini MDC je Phereng hinjaknai je Bidyut Debbarma bini le gari rok to tokjakha. Thik sana sir. Ang bini gari tokjago hwnwi kisa khnama hai wngo, hwnkhe Facebook o nukmani bini gari no hin sajakmani ba. Tokhrupjak khana kisa. Hai phano chini MLA ni gari no khlaijakma hai no khlaijak kha. Hinwi khnao ang bo. Bono ang waini waisa phone khlainani chaitiyok kha, hai phano phone o manliya, hwnkhe tabuk khe tai khlaijakliya ta. Bono le bomo hai thai jaga rogo bini gari khe attack khaijakmani rok kwlai. Khowai ni. Borok gana gini no hi khnao ang. Khnamani hwnkhe. Hwnkhe abono abo verify khlaina hwnwi phone khlaimani bo, borok bo tamo wngwi jani not reachable yachakya hwnkhe bang. Khlaijakya ta, tai khlailiya. Hwnkhe khna rogo phano khobor nasiyano hwnwi tongmani ta. Acha sir, paithago je lukurokno tamo kok kwchapnai? Lukurokni thani, jotoni thani no ani koimung, kobokmung tongnai. Jesa bodolni phano wngthung, abo hai khlaiwi kaisani kaisa manwi khwnwi tokruk kha kaisa chaya, khoroksa borokni no khoti wngnai. Abo political party rokni bumung bo aro wngjago. Ang sana naima khe ahai se, amo twi khlai kaisa bini kaisa je property, property no abo ahai khlai tokruboi khoti khlai khe chai. Khoti tongo, jesa phani je borokni phano wngo. Hwnkhe tong kwchang kaisa bai kaisa chwng tongnani hwnkhe kaisa bai kaisa chwng borom rima tongnai. Rajniti ni jaga rajniti. Phiya abo hai khlai jodi choprok laikha hwnkhe abo twi hwnkhe tong kwchang tongwi manya. Gonotontro aphuru no successful wngnai, aphuru no kaham wngnai. Je jagao chini tong kwchangbo tongnai, chini santhai manthaino chwng sannai. Songbidhano tongmani manwino sannai, luku choba khlainai, abo hai wngnai. Kintu kaisa bai kaisa abo hai khlaikha hwnkhe chini je bororokni gari tokjak, tokrupjak kha, borokni bo khoti wngkha. Abo hai khlaimani khe chalaiya hinwi ang uansukgo. Belai belai hambai sir no, chini Twipra Khorang habanok phaisingtwi phoning tei kwrwngmani bagwi sir.